Apakah kamu sering ngorok saat tidur? Atau pasanganmu sering mengeluh karena suara ngorokmu keras sekali? Hati-hati, ngorok bukan hanya soal tidur yang berisik. Banyak penelitian menemukan bahwa ngorok bisa menjadi tanda adanya masalah serius pada kesehatan, bahkan bisa berkaitan dengan penyakit jantung. Bayangkan, sesuatu yang selama ini dianggap biasa, ternyata bisa jadi alarm tubuh yang sedang memberi peringatan. Nah, di video kali ini, saya, Dr. Sinta, akan membongkar apakah benar ngorok itu tanda sakit jantung atau hanya mitos belaka. Jadi, jangan kemana-mana, karena penjelasan ini akan membuka mata kita semua. Halo semuanya, saya Dr. Sinta. Hari ini kita akan bahas satu topik yang sering banget ditanyakan oleh pasien maupun orang awam, yaitu apakah ngorok atau mendengkur itu tanda sakit jantung? Banyak orang yang menganggap kalau seseorang tidurnya ngorok berarti dia punya masalah serius dengan jantung. Tapi apakah hal ini benar? Mari kita bahas secara perlahan dan mendalam. Pertama-tama kita pahami dulu, apa itu ngorok? Ngorok atau mendengkur terjadi ketika ada getaran pada jaringan lunak di saluran pernafasan bagian atas, terutama di area langit-langit mulut, uvula, dan tenggorokan. Saat kita tidur, otot-otot di sekitar tenggorokan akan mengendur dan aliran udara yang lewat bisa menyebabkan jaringan tersebut bergetar sehingga menghasilkan suara mendengkur. Nah, ngorok sebenarnya adalah fenomena yang cukup umum. Banyak orang mengalaminya, baik laki-laki maupun perempuan. Dan faktanya, seiring bertambahnya usia, resiko mendengkur juga meningkat. Faktor lain seperti obesitas, bentuk anatomi hidung dan tenggorokan, posisi tidur, konsumsi alkohol, merokok, bahkan kelelahan juga bisa membuat seseorang lebih mudah ngorok. Tapi pertanyaan besarnya adalah, apakah ngorok itu tanda langsung adanya penyakit jantung? Jawabannya tidak sesederhana itu. Ngorok sendiri bukanlah penyakit jantung, tapi bisa menjadi indikator adanya masalah lain yang pada akhirnya bisa berhubungan dengan kesehatan jantung. Mari kita masuk lebih dalam. Salah satu kondisi medis yang erat kaitannya dengan ngorok adalah obstructive sleep apnea atau OSA. Ini adalah gangguan tidur di mana saluran pernafasan seseorang berulang kali tersumbat selama tidur, menyebabkan napas terhenti sejenak lalu kembali lagi dengan suara ngorok keras. Jadi orang tersebut bukan hanya ngorok tapi juga sering terbangun tiba-tiba atau terlihat seperti tersedak saat tidur. OSA inilah yang punya hubungan erat dengan resiko penyakit jantung. Kenapa? Karena ketika seseorang mengalami henti nafas berulang saat tidur, kadar oksigen dalam darah bisa turun. Tubuh akan memberikan respon stres, meningkatkan denyut jantung, tekanan darah naik, dan dalam jangka panjang bisa menyebabkan hipertensi, gangguan irama jantung, serangan jantung, hingga stroke. Jadi bukan ngoroknya yang langsung bikin sakit jantung, melainkan kondisi di balik ngorok tersebut yang bisa meningkatkan resiko jantung. Kita juga harus tahu bahwa tidak semua orang yang ngorok itu punya OSA. Ada orang yang ngorok ringan tanpa gangguan kesehatan serius. Namun jika ngorok disertai gejala lain seperti kantuk berlebihan di siang hari, sering terbangun malam hari, sakit kepala pagi hari, kesulitan konsentrasi, atau ada keluhan dari pasangan tidur bahwa napas sering berhenti saat tidur, maka ini perlu dicurigai sebagai sleep apnea dan harus diperiksa lebih lanjut. Sekarang mari kita lihat hubungan lebih spesifik dengan jantung. Banyak penelitian sudah membuktikan bahwa pasien dengan sleep apnea punya risiko lebih tinggi mengalami hipertensi resisten, yaitu tekanan darah yang sulit dikontrol meskipun sudah menggunakan obat. Selain itu, mereka juga lebih beresiko mengalami fibrilasi atrium, yaitu gangguan irama jantung yang bisa memicu stroke. Bahkan, beberapa studi menemukan adanya hubungan antara sleep apnea dengan gagal jantung dan serangan jantung mendadak. Jadi, jika ada orang yang ngorok keras setiap malam, apalagi sampai mengganggu orang lain, jangan dianggap sepele. Apalagi kalau ngoroknya disertai gejala-gejala yang tadi saya sebutkan. Karena bisa jadi itu bukan hanya sekedar kebiasaan, melainkan tanda adanya gangguan tidur serius yang dapat meningkatkan resiko penyakit kardiovaskular. Di sisi lain, penting juga untuk memahami faktor-faktor resiko yang bisa memperburuk kondisi ini. Obesitas adalah salah satu faktor utama. Lemak yang menumpuk di sekitar leher dapat mempersempit saluran napas, sehingga meningkatkan resiko mendengkur dan sleep apnea. Merokok juga berperan besar karena dapat menyebabkan peradangan dan membengkakkan di saluran napas.
Konsumsi alkohol terutama menjelang tidur bisa membuat otot tenggorokan terlalu rileks sehingga lebih mudah terjadi sumbatan saat tidur. Lalu, bagaimana cara kita mendeteksi dan mengatasi kondisi ini? Salah satu pemeriksaan yang penting adalah polisomnografi atau studi tidur. Ini adalah pemeriksaan di mana aktivitas otak, pernafasan, denyut jantung, dan kadar oksigen darah dipantau selama tidur. Dari sini bisa diketahui apakah benar seseorang mengalami sleep apnea, berapa kali napas berhenti, dan seberapa parah kondisinya. Hasilnya membantu dokter menentukan terapi, karena semakin cepat didiagnosis, semakin kecil resiko komplikasi pada jantung. Nah, yang menarik, penelitian terbaru juga menyoroti bahwa pengobatan sleep apnea tidak hanya memperbaiki kualitas tidur, tapi juga membantu menurunkan resiko komplikasi jantung. Pasien yang rutin menggunakan CPAP misalnya, terbukti punya tekanan darah lebih terkontrol dan resiko fibrilasi atrium lebih rendah. Jadi, kembali ke pertanyaan awal, apakah ngorok itu tanda sakit jantung? Jawabannya tidak selalu. Ngorok bisa jadi hanya fenomena biasa, tanpa konsekuensi serius. Tapi, jika ngorok keras, kronis, dan disertai gejala lain, itu bisa menjadi tanda adanya sleep apnea yang pada akhirnya memang berkaitan erat dengan peningkatan resiko penyakit jantung. Maka penting sekali bagi kita untuk tidak menganggap remeh ngorok, terutama jika sudah sampai mengganggu kualitas hidup dan kesehatan. Segmen pertama, apa itu ngorok? Ngorok atau mendengkur adalah suara yang muncul ketika ada getaran pada jaringan lunak di saluran pernafasan bagian atas saat tidur. Biasanya ini terjadi karena udara yang kita hirup bertemu dengan hambatan di tenggorokan, langit-langit lunak, atau lidah. Suaranya bisa pelan, bisa juga keras sampai satu rumah mendengarnya. Penyebab ngorok ada banyak, misalnya usia yang makin bertambah membuat otot tenggorokan melemah. Berat badan berlebih juga berperan karena jaringan lemak di leher menekan saluran napas. Lalu ada juga faktor gaya hidup seperti merokok, konsumsi alkohol, bahkan posisi tidur telentang yang membuat lidah jatuh ke belakang dan menyumbat jalan napas. Jadi ngorok itu bukan hal yang aneh, tapi ketika terlalu sering, terlalu keras, atau disertai gejala lain, barulah kita patut waspada. Nah, disinilah mitosnya muncul. Banyak orang bilang kalau ngorok artinya punya penyakit jantung. Benarkah begitu? Kita akan kupas pelan-pelan. Segmen kedua, ngorok biasa versus obstructive sleep apnea atau OSA. Kalau ngorok ringan biasanya hanya gangguan suara, tapi ada kondisi lebih serius yang namanya obstructive sleep apnea atau OSA. Pada OSA, bukan hanya ngorok tapi napas bisa terhenti beberapa detik bahkan sampai 1 menit. Tubuh kemudian terpaksa bangun sebentar untuk bernapas kembali meskipun kita tidak sadar. Gejala khas OSA itu antara lain sering terbangun di malam hari dengan rasa tersedak, rasa ngantuk berlebihan di siang hari meskipun tidur lama, konsentrasi menurun, sering sakit kepala pagi hari, kesulitan konsentrasi, atau ada keluhan dari pasangan tidur bahwa napas sering berhenti saat tidur. Nah, OSA inilah yang punya hubungan kuat dengan penyakit jantung. Karena setiap kali napas berhenti, oksigen dalam darah turun. Tubuh menganggapnya sebagai keadaan darurat sehingga memicu sistem stres tubuh. Kalau ini berulang-ulang sepanjang malam, lama-kelamaan bisa merusak kesehatan jantung. Jadi, nyari ngoroknya yang langsung bikin sakit jantung, melainkan kondisi di balik ngorok tersebut yang bisa meningkatkan resiko jantung. Segmen ketiga, OSA dan jantung. Bayangkan, tubuh kita kekurangan oksigen berkali-kali setiap malam. Otak mengirim sinyal darurat, hormon stres seperti adrenalin meningkat. Jantung dipaksa berdetak lebih cepat. Tekanan darah pun ikut naik. Inilah alasan kenapa orang dengan OSA sering sulit mengendalikan hipertensi. Bahkan dengan obat pun kadang tekanan darah tetap tinggi. Selain itu, resiko aritmia atau gangguan irama jantung juga meningkat. Salah satu yang sering ditemukan adalah fibrilasi atrium. Kondisi ini membuat detak jantung tidak teratur, bisa terlalu cepat, dan meningkatkan resiko stroke. Bahkan beberapa studi menunjukkan hubungan antara OSA dengan gagal jantung dan serangan jantung mendadak. Jadi jelas sekali bahwa mendengkur yang parah, terutama bila disertai OSA, bisa menjadi tanda bahaya serius untuk jantung. Segmen keempat, faktor resiko yang memperburuk ngorok. Kalau kita ingin mencegah ngorok jadi masalah besar, perlu tahu dulu faktor resikonya.
1. Obesitas, lemak di sekitar leher mempersempit saluran napas. 2. Merokok, asap rokok bikin teradangan dan pembengkakan di saluran napas. 3. Alkohol, bikin otot tenggorokan terlalu rileks, saluran lebih mudah menutup. 4. Posisi tidur telentang, lidah jatuh ke belakang, jalan napas makin sempit. 5. Penuaan, otot tubuh melemah, termasuk otot tenggorokan. Nah, kalau 5 faktor ini ada sekaligus, resiko ngorok parah dan OSA semakin besar. Itulah mengapa banyak pasien datang ke saya mengeluh bukan cuma soal suara ngoroknya aja, tapi juga kesehatan jantungnya ikut terdampak. Segmen kelima, pemeriksaan medis untuk ngorok. Kalau menenggur sering dan disertai gejala OSA, pemeriksaan medis sangat dianjurkan. Salah satunya dengan polisomnografi atau studi tidur. Di sini pasien dipantau semalaman, detak jantung, pernafasan,